Нӕ бӕстӕйы ахуырады рӕзтыл ныхас бирӕ цӕуы, фӕлӕ царды ӕвдисӕн вӕййӕм алыхуызон цымыдисаг цаутӕн. Зӕгъӕм, Раздзоджы скъола. Ам ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты ахуырдзауты баиу кодтой, аразынц сын иумӕйаг уроктӕ. Цӕмӕн афтӕ, уый дӕр ӕнцон базонӕн уыд. Уӕлдай ахъуыдыйаг та уый у, ахуырдзаутӕн ис иу ахуыргӕнӕг ӕмӕ иу агъуыст. Ахуырадон программӕтӕ та алыхуызон сты. Куыд сӕ баиу кӕнӕн уыдис, уый зынтӕй бамбарӕн ис. Сывӕллӕттӕ иумӕ кӕй сты, уый ныййарджыты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Тӕрсынц, ахӕм уавӕрты сывӕллӕттӕн сӕ бон ахуыр кӕнын кӕй нӕ уыдзӕн, ууыл. Специалисттӕ сын зӕрдӕ ӕвӕрынц, ахӕм иумӕйаг ахуырад зонындзинӕдтыл кӕй нӕ фӕзындзӕн, уымӕй. Цас ахӕсдзӕн ахӕм уавӕр ӕмӕ цавӕр фӕстиуджытӕм расайдзӕн, уый сбӕрӕг кӕныныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Иу скъоладзау хъуыдиад равзарыныл кусы, иннӕ та ныв кӕны. Кӕмӕдӕр афтӕ фӕкӕсдзӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн хицӕн хӕслӕвӕрдтӕ радтой, фӕлӕ уый раст нӕу. Ахӕм хуызы иу агъуысты уроктӕ амонынц дыууӕ алыхуызон къласы ахуырдзаутӕн. Ахуырады та радон хатт ногдзинад ӕрхъуыды кодтой. Куыд раст у, уый дызӕрдыггаг у. Хъыгагӕн, афтӕ рауад ӕмӕ Раздзогы скъолайы бирӕ сывӕллӕттӕ нӕ ахуыр кӕнынц. Переменӕты рӕстӕг дӕр ам сывӕллӕтты хъӕлдзӕг уынӕр нӕ хъуысы. Скъолайы ахуырдзаутӕ 35 йеддӕмӕ не сты. Фӕлӕ ныхас скъоладзауты нымӕцыл дӕр нӕу. Сӕйрагдӕр у, ахуыргӕнджытӕ фаг кӕй нӕй, уый. Дыууӕ алыхуызон къласмӕ дыууӕ урокмӕ ӕрбацӕуы иу ахуыргӕнӕг. Вся причина в том, что в настоящее время... Ахӕм уавӕр уымӕн сӕвзӕрд, ӕмӕ скъолайы кълӕсты бирӕ сывӕллӕттӕ кӕй нӕй, уый аххосӕй. Иу къласы цыппар, иннӕйы та фондз адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сты фараст. Райдиан скъолайы ис ӕртӕ къласы, ахуыргӕнджытӕ та ӕрмӕстдӕр дыууӕ сты. Ахуыргӕнджытӕ фаг кӕй не сты, уый тыххӕй архайӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ. Фӕлӕ ахӕм уавӕр ныййарджыты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дыууӕ къласы баиу кӕнын ӕвзӕр фӕнд у. Сывӕллӕтты зонындзинӕдтыл ӕмӕ ахуырадон процессыл ӕвзӕрырдӕм фӕзындзӕн. Йе иугӕр скъола кълӕстӕ куы баиу кӕной, уӕд алчидӕр йӕ сывӕллон акӕндзӕн хуыздӕр ранмӕ. Фылдӕр зонындзинӕдтӕ ӕмӕ хуыздӕр уавӕртӕ кӕм и, уырдӕм. Ӕмӕ ма уӕд нӕ хъӕуы чи баззайдзӕнис? Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ зӕрӕдтӕ, мӕ зӕронддӕр зӕронддӕр дӕр йӕ бирӕ нӕу. Ӕмӕ цы фӕуыдзӕн нӕ хъӕу? Нӕ хъӕу та у тынг рӕсугъд ӕмӕ тынг хорз ӕмӕ тынг кадджын хъӕу. Цӕуылнӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ баиу кӕнай кълӕсты? Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕйы домӕнтӕ тынг стыр домӕнтӕ сты. Ӕмӕ 45 минутмӕ уыдон сывӕллоны сӕрызонд уыдон бавӕрӕн ницы хуызы ис. Районы ахуырады управленийы куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй ахӕм цаутимӕ цалдӕр хатты сӕмбӕлдысты. Закъонмӕ гӕсгӕ гыццыл скъолаты кълӕстӕ баиу кӕныны бар ис. Цавӕр зонындзинӕдтӕ дӕтдзысты, уыдоны хӕрзхъӕддзинадмӕ цӕст дарынӕй зӕрдӕ ӕвӕрынц. В соответствии с санэпидтребованиями Санитарон-эпидемиологон домӕнтӕм гӕсгӕ райдиан скъолайы кълӕстӕ баиу кӕнӕн ис, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ӕппӕт мадзӕлттӕ ӕххӕстгонд куы рцӕуой, уӕд. Ома, урочы рӕстӕг хъуамӕ ивд ма уа, ома сӕ къаддӕргӕнӕн нӕй, переменӕты рӕстӕг дӕр ӕнӕивгӕ хъуамӕ уа. Тагъд рӕстӕджы скъолайы разамынд сфидар кӕндзӕн урокты расписани. Уӕд иу предмет амонӕн ис цалдӕр къласы. Районы ахуырады управленийы специалисттӕ та цӕудзысты скъоламӕ ӕмӕ кӕсдзысты, ахуырадон программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ. Сӕ цӕст дардзысты хъомыладон фарстамӕ дӕр. Пелиты Сабинӕ, Албегаты Генриеттӕ, Карджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.